Hawidere, un schee, dass du widder do sats zu Banished. Ma sieht, ich hab schun widder was Neies agfangt. Ich weiß noch gar net, wie's ausschaut, awwer ich hab grad erst agfangt. Oh Mann. Oh, des schaut awwer net gut aus. Ei, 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 ei. Oha. Oha, oha, oha. Des schaut üwwerhaupt net gut aus. Boah. Do muss ich erst mol üwwerlegen. Ei, ei, ei. Ah, okay, do is e bissl mehr Fläche. Wo hammer mir? Wo sammer mir? Do sammer mir. Dann, do is der fette Fluss. Dann tät ich mol sagen, mir machen do unser Anfangsding. Un dann gehn mer do owwe mit Nahrung un do, awwer wart mol. Ich muss es jetzt mol vorab so e bissl planen, weil's irgendwie immer dann. Ich muss mol kurz so, Entschuldigung, dass ich so schauen muss. Okay, müssen, was das is. Ah. Ach, des ändert des. Interessant. Jetzt hab ich nochmol des Ding do drin, gell? Ach, des find ich gut. Do hab ich des nochmol drinnen wenigstens. So, jetzt kenne mer do mol gscheit schauen. Also, jetzt sehn mer mol. Machen mer unsere Sachen do auf. Eins, vier, na, des war drei, vier. Die Karten muss ich mol kurz genauer anschauen. Okay. Also do is der fette Fluss. Wie schaut's do herum aus? Do schaut's so lala aus. Un do kommt dann die große, also die größte Fläche, was ich so seh. Ich glaub, do kommt nix mehr so. Do han bloß Berge, do kann ich nix draufbauen. Do han aa Berge, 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 Berge. Des is echt schlechte Karten. Von dem her. Soll mer des so probieren? Na, was is denn jetzt los? Jetzt, oh. Zwickt's mir auf einmal do irgendwo am Fuß dort. Also net innen, sondern so außen irgendwie beim Hoch. Weiß aa net, was do schun widder los is. Ei, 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 wo, also dann der ma. Awwer des taugt mer grad gar net, oder irgendwie. Ei, ei, ei. Des is echt blöd irgendwie. Mir hat die annere Karten besser gfallen. Die war so schee zum Hiebauen. Mann, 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 Mann. So. Auf alle Fäll mach ich do jetzt mol e Fädel her. Bevor die do jetzt widder erwachen aus ihrem Ding. Do müsst mer her. So. Macht ma des her un do macht ma noch so. Oh, wie war jetzt des? Müssen ma do jetzt zwei oder drei machen? Oder waren's vier, waren's, glaub ich. Mit einem Pekanuss. Do müssen se erst abbauen. Gut. So. Do müssen ma hin. Macht's des mol, was machen se jetzt? Das ist nämlich sehr wichtig. Ja, des is schun widder zu. Ach, jetzt hammer von annere Sachen. Mais, Kartoffeln hammer diesmal. Dann tät ich sagen, machen ma Kartoffeln, weil die sollten mehr bringen. Hey, des is so was, was mich so aufregt. Do losst mer zwoa. Dann macht mer nochmal kurz Pause, dann braucht mer des, braucht mer noch. 145 hammer, des weiß ich schon. Gut. So, jetzt halt. Jetzt hab ich schon wieder des, dass ich des ganze zumach. Ich weiß net warum. Net des. Hey, was is dann do jetzt los? Warum baut der do bloß zwoa Dinger an? Hä? Mein Gott, hey. Do hab ich jetzt eh schon vier Reihen gemacht. Hey, des is mer ganz schön schnell gewesen jetzt, hey. Und des zu zweit. Merkst du mal, was des ausmacht, wenn mer nix zum tun hat, gell? Was braucht mer denn noch? Schauen mer mal. Futter. Hoffe, dass des sichergestellt is. Dann tät ich mal sagen, eine Schule. 50, 16. Obwohl e Schmied wichtiger war. Is mer grad mal so eingefallen. 32, 55, ey, do kann wieder net nur Stoaner. Stein. Muss nix. Ja, Steinpalette, des weiß ich, dass die auch fast aufgebraucht haben. Boah, die haben voll ganz schön. Oder die haben des die anderen do hietragen, oder was? Ach. Ich glaub, ich hab des immer falsch gemacht. Darum haben wir wahrscheinlich nie irgendwie was do hiekriegt. Weil des gar net die Bauarbeiter hietragen anscheinend, oder was? Des, do kommen wir jetzt wieder weg do. Sind jetzt alle do des Zeig eintragen. Kein Problem. Die haben fast alles einlagern, gell? Krasser Scheiß. Brennholz, Eisenvorräte, ja. Des is alles do drin. Sind se gleich motiviert, hey. So muss des sei. So, jetzt hab ich wieder Pause gedrückt, gell? Steinvorräte, ja. Jetzt immer noch net alles. Des noch weg. Gibt's ja net. Des is bloß noch Eisen oder was? Anscheinend. Interessant. Später Frühling. Ja, die Kartoffelacker schauen aber auch schön aus, gell? So. Kann des sei, dass mir do so gratis mal draufschauen direkt? Ich glaub schon, gell? Obwohl, ich glaub net, des is, glaub ich, wie immer. Was ich auf alle Fälle dann auch noch herbauen tät, war halt ein Förster. Des macht mer wieder genau wie letztes Mal. Den bauen mer do so irgendwo her. So, dann braucht mer do heraus noch einen Jäger. Jäger. Sammler. Und Kräutersammler. So. Da hammer uff alle Fäll die vier Sachen nei. Da braucht man noch einen Schmied dafür. Oh, jetzt geht es wieder so los, dass mer da so langsam anfangen müssen. Was da? Eisenvorräte, ach so, ja. Die müssen mer aa noch abbauen da. Hab ich wieder vergessen. So. Ja, da is uff 50 eingestellt, den braucht ma net. Braucht ma bloß, ja, braucht ma net mal so viel. Mal 15. Gut, Escape. Dann hört er jetzt auf dabei mal. Und dann braucht er kein Eisen mehr. Ich weiß zwar nicht, was er jetzt immer noch weiterhaut, aber er checkt's anscheinend nicht. So. So, Holz, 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 Holz. 32, 12. Oh ja, das können wir bauen. Das braucht man unbedingt. Das braucht man dringend, das da. Oh, da is viel Stor. Oh, wow, wow. In Stor müssen wir alles abbauen, oder? In dem Gebiet. Dass der da schön Holz abbauen kann. Hey, das is aber was Schönes. Was is da los? Lebensmittel. Ah, nein, das stimmt nicht. Bin mal gespannt. Ich glaub, dass umso jünger die sind, desto mehr deren se arbeiten. Wie jung sind die jetzt eigentlich überhaupt? Wo, 13? Till, aha. Ach, Bauarbeiter. 18. Ja, darum, weil die alle so jung sind. Die müssen jetzt eigentlich alle ein Haus bauen. Etwas, dass da was Gescheites zusammenkommt. Ja. Was tu ich denn? Was is das schon? Ja, unglaublich, gell, wie die das da hinschleppen und sich nicht beschweren. Interessant. So, wie schaut's aus? Herbst, okay. Das geht erst in 3 Jahren. Bin mal gespannt, wie viel wir jetzt kriegen. Braucht der mir zur Zeit nicht viel davon. Ich glaub, dass das auch hauptsächlich an dem liegt, wenn du irgendwie viel brauchst, wie Ding, wie viel Häuser das du hast. Das merkst du mit dem Feuerholz, weil das braucht zum Beispiel, wie viel Feuerholz hat das jetzt braucht? Fünf Feuerholz auf das ganze Jahr. Vier, die darf man noch brauchen. Die machen wir mal drei. Oha, da is viel Stor. Stein, das, what the fuck? Ich hab das aber nicht angetun zum Abbauen. Ach, die bauen von allein auch die Ressourcen ab, interessant. Das hab ich nicht gewusst. Das da weg, das da dun ma weg. Das da. Auch noch irgendwo was. Okay. So. Das könnt's machen. Gut. 1000 Futter haben wir jetzt da drinnen schon. Und da haben auch noch mal, ja, das Hälfte jetzt schon. Ja, Essen braucht man schon viel, gell, is mir aufgefallen. Was ist denn da drinnen eigentlich? Das is, glaub ich, das erste Mal, wo ich Ding, wo ich Kartoffeln, hast du ja immer am Anfang meistens. Wo ich Kartoffeln hab und Kartoffeln abpflanzen kann. Echt ganz interessant. Vor allem, dass da nirgends was ausgegangen ist bei mir. Na, schaut gut aus. Umgeschaut hat sich auch nix. Gut. So, Frühwinter. Die bauen das da schön ab. Ja, der muss da. Oh, da auch noch. Ja, weil das do, oder? Dann seh ich das nämlich, wenn ich do Stor zeichnet. Das weiß ich ja jetzt, wie das funktioniert alles. So, genau. Wie viel Leit do eigentlich uff emol do han, gell? Nur weil's Vähdel net bewirtschaftet werren kann, die helfen alle zusammen. Ganz interessant. So. Was kostet eigentlich so e Haus? Das muss ich mol kurz wissen. Acht Stor, 16 Holz. Sonst kann ma im Prinzip schon bauen. Oder so. Wie kann ma do so e kleine Siedlung dabei mache, gell? Die haben ma mol. Aber das macht ma net so. Das macht ma. Do is das. Eins, 16, 32, 48. Macht ma do drei Häuser hin. Bin mol gespannt, wie schnell sie das aufbauen. Ich glaub, das is ja was zum dort, wie weit die gehen müssen. Das is aa immer so e Sach bei denen. Und sonst wird das do aa zu viel. Und ich mag jetzt net schon wieder, also, en Lagerplatz herstellen. Weil jetzt sowieso gleich Winter vorbei is. Ja, do können die Förster dann überall Holz bauen. Das is einfach so viel Platz, was do abgeht dann, wenn das jetzt net is. Dann kriegen wir aa fast kein Holz zusammen. Und das is echt e Problem. Entschuldigung, wenn ihr das jetzt gehört habt. Schauen wir mal da. Aufnahme läuft, passt. Ja, jetzt haben wir wirklich zum zweiten Mal schon gestorben. Na, zum dritten Mal schon, weil wir haben beim zweiten Versuch ja gleich am Anfang nochmal verreckt, weil ich en Scheiß gemacht hab. Irgendwann haben wir's drauf. Ganz einfach. Die haben die da schon was? Okay, haben sie das schon abgebaut, okay. Ja, wir müssen einfach schauen, dass da die Leute werden nicht jünger. Ab 30 is es e bissel schwierig dann, mit denen Kinder zu kriegen, ne? So. Huch. Ach, das is weiter vorn. Denk's mir aa grad. Das is weiter vorn. Der war mal. Hier dran haben sie noch nix, gell? Ja, jetzt seh ich wieder fast nix, war wieder klar. Den mal kurz anhalten. Da war ein Jäger. Okay, macht ma so. Pause. Und ein Sammler war da. Da machen wir Pause, da machen wir Pause. Gut. So. Mal e bissel zurücklehnen. Ja, wieder Play machen, das können wir mal weg da. So. Das jetzt bauen, das is jetzt im Moment nur e bissel unwichtig. Und hallo Chefchen. Schön, dass du da bist. Ich hab's grad erst gesehen. So, da. Ich hoff mal, dass wir's diesmal hinkriegen. Dass wir nicht wieder dann an Hunger und Kälte sterben, weil sie die Häuser nicht fertig bauen und weil ich vergiss, dass wir Häuser brauchen, dass wir Kinder kriegen. Ist natürlich schlecht. Wie schaut's im Feuerherz aus? Ja, das reicht, ne? Da Kartoffeln. Okay. Das lassen wir mal so. Sind die da jetzt langsam mal fertig? Oder nicht? Das dären die do immer noch Staa abbauen. Is do überhaupt noch was? Do is doch gar nix mehr. Oder? Glaab net. Der mol kurz, so kannt ich schauen, gell? Ah, do is noch. Is do noch irgendwas? Also, des sin die letzten Sachen, okay. Was is jetzt los? Jetzt hammer 200 Staa. Jetzt müssen mer doch noch so e scheiß Lager herbauen. Aber des stelle mer glei direkt do anne. Wie lang geht dann des? 10 geht's. Macht mer's 10 lang un dann passt des. Jawohl, des wird abbaut. So mag ich des. Glei zwo so Junge eigzogen, hey. Jetzt, ach, scheiße, jetzt braucht mer ja, mei, jetzt braucht mer ja en Holzhacker. Muss ich jetzt aa noch mache. Wenn ich en find, do is er. So, gell. Oder macht mer, den macht mer do so her. Ja, weil des is natürlich wieder alles gebunkert do drin wahrscheinlich, oder? Fast, ja. Nee, jetzt, do holzen's Holz um. Do holzen's Holz um. Kann ich des Reden selber nimmer. Was braucht mer dann noch? Überleg grad. Schneider braucht mer demnächst aa mol. Diesmal bauen's echt flott. Ich glaab, dass es einfach dran liegt, wie alt dass die sin. Langsam, langsam wird's doch anscheinend mit, wenn nicht. Ach, die dun do die ganze Zeit Holz fällen. Boah, des is so krass. Ich weiß net, warum des jetzt auf einmal so krass is. Wo ich des erste Mal dort war, waren die voll für den Arsch. Ich glaab, dass des alles noch dran liegt, wie jung die sin. Unglaublich. Unglaublich. Essen. Mir brauchen alle Essen. Was sin do schon eigzogen? Oh, zwo Kinder glei. Hö. Fünf Kind. Die haben noch kaa Kind. Krass. Verhungern dürfen se uns aber net. Was, weil die do alles drin haben. Die haben aa kaa Essen, gell? Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Ei, die sich alles bunkern do drin. Oh, mir brauchen wahrscheinlich e zwoates Feldl bald. Huch, ich hab schon wieder Ding zugemacht. Jetzt sin se uns echt verreckt, oder was? Was? Was is jetzt los? Sechs, fünf Leit, die wo an Hunger haben, oder was? Hä? Wie kann denn des jetzt sei? Hallo? Really? Kind. Förster. Förster. Kind. Förster. Ach, du möchtest mich so verarschen. Mein Gott, do kann ich ja glei fast schon wieder von nei anfangen. Ja, schon wieder. Möchtest mich jetzt verarschen? Nur weil do alles drin is. Meine Fresse, hey. Oh. Ja, komm. Jetzt verrecken se uns wieder alle. Des gibt's doch net. Des kann doch jetzt echt net sei. Des kann denn doch net so viel Ding do bunkern. Do wohnen eh bloß noch drei Leit drin. Weil jetzt alle verreckt haben. Ja, super. Jetzt hab ich jetzt endlich was zum Essen. Sag's eich. Un ich soll jetzt endlich do mol gscheit abernten. Nächste braucht ma unbedingt a zwoats Feidel. Un des legen ma am besten gleich schun mol an. Sunscht vergiss ich des dann morgen beim Aufnemme. Ah ja, des muss erscht freigelegt werre. Also des is eindeutig besser, wenn er so is. Könne ma gleich hin und her, bam, bam. So. Ich weiß net, wie die immer noch Essensprobleme haben können. Instant. Instant is weg. Du möchtst mich so verarschen einfach. Des gibt's doch net. Was is eigentlich do los? Sag's eich, wenn des net aufhört, Essen zum Scheffeln. Ich bau mol kurz noch a Haus. Mache ma so hin. Holz und Ding haben ma ja genug. Ah, jetzt natürlich noch, weil mir haben kee Förster mehr. Jetzt geht natürlich aa nix mehr zurück. Do macht ma auf Mais. Alter, jetzt hab ich des schun wieder zugemacht, gell? Des gibt's net, ey. Des gibt's net. Jetzt sterben uns do d'Leit weg, gell? Des war wieder klar. Des war wieder so klar einfach. Ach Mann, ach Mann, ach Mann, ach Mann. Mann, Mann, Mann. Braucht ma do unbedingt mehr Leit. Spätherbst, komm, Herbst sammelt ma alles lieber ei. Do wohnt gar keiner mehr, oder? Ach, die haben jetzt alle ausgezogen. Gott sei Dank. So. Die schaffen jetzt schun nimmer, dass sie's do bewirtschaften. Ja, super. Neun. Do is jetzt dann zwo, do sin, ach, die haben sie jetzt aufgeteilt. Interessant. Des hätt ich jetzt net gedacht. Holzhacker haben ma jetzt noch, Schmied haben ma noch. Ich hoff, dass die, wo is der Schmied? Do is der Schmied. Oder die Schmiedin, ich weiß es selber net. Die haben a Kind grad gekriegt. Bauarbeiter. Bauer, Bauer, Kind. Bauer, Holzhacker, Kind, Kind. Okay. Okay, okay. Aha. Wart mal, wie alt sin die? Do war irgendwo 7. 7. Ich weiß schun gar nimmer, ab 10, glaub ich, war des, wenn se kee Schul gehat haben. Weil mit Schul, glaub ich, erst ab 18 oder so. Oha. Mir is grad aufgefallen, mir haben ja schun bei 28 Minuten. Dann mach ich do mal Pause. Und ich überleg grad noch. Ah, na, geht net, sunscht komm ich mit der Zeit halt nimmer hin. Ich sag mal, schön, dass ihr do wart. Wenn's eich gefallen hat, lasst en Like do, lasst en Kommi do. Ich wünsch eich noch en schönen Tag. Bis morgen. Hawwe die Ehre.